уплавило у душу у кожного з нас неприйняття гвалту. Тому ми, як ніхто інший у світі, ценім можливість жити без страху і годувати наших дітей. Наша вірність пам'яті об той великій війні – це не просто даніна совєтському минулому. Менавіта там, у огні народного супротивлення по-саправдному, умацавалося тоє почуття адзінства, якое і створає націю. Белорусскую свободу и незалежность сегодняшнего дня отстоивали белорус и русский, украинец и грузин, азербайджанец и армянин. Усе у партизанским и фронтовым строи были у сгоди, у боротьбе с фашизмом. Жили с разумением и осенсованием своей едности. Этому сприяла отвечная людскость народа Беларуси. Это одинство выратовало нас у военный период. И оно дало нам мудрость и моц уже в новый час побудовать незалежную Беларусь. И мы повинны заховывать его и памятать. Каждый, кто замахивается на одинство нации, ворог Беларуси.